ผม ขณะนี้นะครับ พี่น้องในชุมชนบ้านนาสมัย ตำบลนาสมัย อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร กำลังร่วมกันตักบาตรนะครับเด้อ อยู่ทางวัดป่าไทรทอง บ้านนาสมัยครับ ร่วมบุญร่วมกุศลนำกันนะครับเด้อ ร่วมบุญนำกันครับ เอาบุญนำกันครับ กำลังตั้งแถวนะครับ Paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā ร่วมบุญร่วมกุศลนำกันครับ อนุโมทนาบุญนำกันเด้อ Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, สาธุ สาธุบุญด้วยกันเด้อ สาธุบุญนำกันครับ Sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Kāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ. สาธุ อนุโมทามิ ขอบคุณครับ